Omushomo ogu gwebembeirwe omuhwezi wa mukuru w'abaramuzi Richard Buteera kandi gwetabirwemu abantu ba buriijo obwo barikushwijuma kooti oku erikukora n'okutema empenda oku baakubaasa kwihaho omwijurano gw'emishango omu kooti ahu omuhwezi wa mukuru w'abaramuzi abandize n'okujumirira ba kayungirizi b'aha kooti. Shall be handled. I'm happy the resident judge has given an answer. Brokers, brokers, please pursue them and get them out of the system. May I also say I am sure they are here and they are listening. Let them be sure that they will be fought. And those who use them, kindly stop. Omushomo ogu gwetabirwemu abataka hamwe n'abeebembezi omu disiturikiti eya Ntungamo. Kandi ow'ekitiinisa, Ntungamo eriyo eri omu general cleansing, hariho general check up ahi ndikugambira akaabe rdc ni musya, deputy rdc ni musya, DISO ni musya, DPC ni musya, CAO hati ni musya, mbwenu ebicweka byona, OC station ni musya na judiciary ei murashangye ngu hariho eby'okukora nabyo mukitereeze. Akaba aine omupoliisi yaamutsiga aheeru, ku naizire nyowe nkaba niimanya ngu neeboneire ahabw'okuba tinkagiraga na mushango wa LC one kandi ntaaha omu looni niyo ndikushomesezamu tihaine banka ei ndanyagire tinkagiraga na mushango. Yangira ati haza ati niinyenda ngu tuze aha banka. Naahurira hariyo omupoliisi arikugira ngu abakazi nibakorwaho abakazi bataahi baabo. N'abashaija nibakorwaho abashaija bataahi baabo. Kwonka Jonani akankurata yantaasya omu kishengye naajuura nandeeba. Ngu ogwo ow'amarara arikusiiba naakwatira abantu busha naabakoma naabanyangaraza nibaguza ebintu, bamwiheho rayisisi y'okukora ebyo. Gordon Muhimbise ori omuramuzi ahabwa kooti enkuru omu disiturikiti ya Ntungamo agambire aha bizibu ebi barikurabamu. Tutwire ba state attorneys, lack of state attorneys. The station has four judicial officers and only two state attorneys. And I think that is what we have said to all the judicial officers and what I heard from here. Let us be human, let us be humane. Let us be human, let us be humane in doing our work. And nobody will blame you for doing your work if you do it well and you are empathetic to the people's problems. Omuranga gw'omushomo ogu gubaire gugyendereire okutema empenda oku baakubaasa kwongyera aha buheereza hamwe n'okumaraho omwijurano gw'emishango omu kooti. Gashakwa Simon Nayamba.